Kréolèr. Dé tèt saspé d'avoir kapab pétèt se manké riskab doi zèt na la plas, rispé talèr la lang kréol. Lang kréol. Sa in lang malèr sa, in ? Bonpé i di lé kaziman parèy fransé. Soman, pa bezoin alé loin pou konprann la pa vré, in ? Alon pran in ka, na oir. Na in kou, i pèt in batay lékol Tikok. Zérard Lanklim, sanm Zozèf Timarto, la komans èk in ralé pousé anlèr létaz, la fini èk in mayaz lakros dan lé marsh, la roul ziska la kour la rékréasion. Marmay, sé larg an plan zot boul panplémous, zot zagat, zot kadok, tousala, pou kouri pou fé lantouraz. Lo métrès, in bèl fanm zorèy i apèl Madam Baltazar, i vien son tour oir kosa i éspas. Soman, li la pa d'avi marmay antour konmsa. Li kri apré zot, i di : « Alé lézanfan, dégazé ! » Épi, son dé min, i bat lazèl konm in papang pou koup ranpar bor an bor. Néna dé marmay, i kalkil la bezoin azot pou donn la min, i kour vitman. Tikok, dan ta, i di : « Ala nou la, madam ! Pou kosa ou la kri anou ? » Madam Baltazar, i ansalèr plis ankor, i vien roz mèm konm in tomat bien mir, i kri, i di : « Je vous ai dit dégagez, vous m'entendez ? » Pli k'i kri « dégazé », sé pli k'marmay i fé lo ta. Moman doné, na in métrès kréol, Manmzèl Fifine, in ti mèrgèb, fay fay mèm. I apèrsoi lo mouvman, i marsh si bann marmay konmsa, i kri : « Zot la pa tandi la ? La di azot, sap azot, fil, roul azot. Sort azot tèr la, alé zoué, dégaz vitman, akontrèr ou sansa, ah ! » Pa sito la di tousala, marmay la fané. Koman lo fanm zorèy, lo zié bèl mèm koman dé lino plin, si lo ti fanm kréol. « Comment vous faites donc, Fifine, pour avoir une telle autorité, toute menue que vous êtes ? » Ladan la pa késtion lotorité ladan, Madam Baltazar. Sa zis in késtion lo kozé. La pa késtion ti gro la. Sa in késtion bien di. Dégazé, an fransé, i vé dir sap azot, sort la. An kréol, i vé dir aou, bour lo fèr, fé vitman, amiz pa. La, an plis, ou té parèy in moun té vé port azot loin mèm. I prétan dir, apré la, lèr k'la rant dan la klas, lo Madam Baltazar la désid fé in léson d'évèy. I domann azot inn dé késtion dési kosa la éspasé, i di : « Alon, Tikok, raconte-nous tes impressions. Dis-nous qu'est-ce qui t'a frappé pendant la récréation. » Tikok sé pas debout, la tranblat dési li, i di : « La pa moin la batay, madam. Moin la pa tap pèrsone, moin. Pèrsone la pa tap amoin osi. Sa Zozèf Timarto la gingn lo kou la. Lanklim la kouni sali. » La diférans ant kréol èk fransé, sé frapan, n'est-ce pas ?